Kau ra ki ze, a sia ze lakbe ki tewpatbe ze kachâ rangkâng timdeu gene tew kau ra. Kachâ rangkâng ze ’ngkau ne ngau lau, ri zai na, hera ka'nggiap gene ngau de lei, hera hingnam ngau lei, zebe, anui chia da, a ga, chana na pau ra ki tat leine ge, i ne ga de leu sa du tat leine ge, anui ’nggi hegei tew ma, ze ningnui sui ze revival pei ze puiting bam ra ki chang lang ga pei ze, Tingwang pe hingnam mai dei. Anui recent tew ku ralang ting ge, anui hera ki tewchi lak ze, anui clerk medai mei runne anui nam tew ze bam da. A nam tew ze bam lu ge, hera ki lei tewchi la bam ze, azangme volunteer bau ne, hera ki, ’nsieki, tew a dei ze ’nsieki tew lu ze azang bau ne gu kai ze anui tew hang da. Achigene, tewne ga lungbi zena kebi, kebi kai dadege, ki tew ra gai lu ze tew da dei, kai ra gai lu ge tew ku rai da pau pung ge. Tew a dadege, anui gu hera ki tewbe tak ge, Mizoram ne mistri lang, kedei wang ge tew da kane, tew a be tak ge, tew ze. Hangseu kiang a ki gum, tew ni dege ngau sia rai ge. Sia lei, ya, zame, pau, chipau hera ki ne, baptism ze pang pat da. Pat ta kai ga anui sine ra chu da, ra lu ze. Nama pena ne Mizoram tat ta, Mizoram tat lu ze rangkâng, pei ne ga, nang a ki wang a lu ze ne anui tew chu da. Tew chu lu ze, seu ze, Assam tai gum, mâ gum tew wang ze, tew wang ra ka lu zu, lunghang de ge kechia de siakam bai de ga anui ra da chang. A ra da chang lu ze namai, tewbe ge, ram tew lei, ya na riam bau kacheu da, kane a rangga ra ga peram tew chi lak lei, tew mi sing a tew tak lei nang gau ze, ze da, leusu du, nang bau ne mi ranchi ze, tew mi sing ma tew de lei ze, penui, tew ziene ningnui ne, ningnui kaningme tew lau, ai bei ze namai, na ge, tew ra chang da, na leu ra nggia bei ze nukri tew lam ne, pe keu sang ne ge, seu ze chang ze seu ra kena kai wang ai da. Kai bei ne, seu ze tew hang, tew hang ze. Nalangbe anui tew chi ra kenui ai ra pe ting ga, ra kanggia ze ne anui gu sai ze, dagene competition. Kelak i rabe heu. Rangkâng kelak ge puang da. Aga puang bei ziene na ka, seu ze kie gum ze. Tew hang da. A pau ki ze tew hangme lung kak ki ge, hela hesuai tai ze, nggi hegei ze, ta ra ze hing kechang, ze ze na cham na de ga. Hegei pa ra mak lei, hegei pa ra mak lei, heleu rau ra, rau ra bei ze zang heleu rau ze. Kela ne ma tew ti sak kai ze nau creation tew ra ne ngau lu ze. Zang da. Aga i di chan tew lu sai ne namai hera ki lut medai. Pa medai peu da. Aga, seu ze tew hang ai de ze, misi kesang lei de, anui tew, guna sai sa le da. Ya tiu dai. Heraki karchibe diepat nchi gaibe Tanrang Presbyterian Church ngkie zai lu, Hekakum Pastoral Nreibak Presbytery. Peting ze, ze 22, May keu tingkum 2024, pi ze kunta 10 kai da. Zai chunage, anui gu minister dage, ngkam le peta tew ra ge, pa lai u da. David gu ketabe leu. Riak hai kat, pedum 4 ge bam sam ze, sam bam kat suna ni hai belang kia ge ra. David gu tuabe leu, riak hai kat, pedum 4. Misuibe sam pau ze pe gu kemui ramme ge zu gu chu lau. Zai ketuabe pei gai ze, pe kisiam ramme ge zu gu chu lau. Chunage Presbyterian Church ’ngkie zai lua, raki karchibe, I Reverend Chilungbe Penme, Area Pastor ne, Rapepeu pe na zai chibe ziegene, apau raki ze, tepat gai de lei. I kedu ning dage misuibe tuâ pei gai de lei. Zai ning kibau ning kiangna sap ze bam dibe luage ze, nang Rapepeu pe na zai herui ka'nchibe zi, keringbe zi kuchu gai lu ze pau raki ze le pat kai de lei. Penui ne achu, Tingwang ki ’mbe anui tat ke lei, ze kacheu luage I. Apui di pa ka'nchiki. Anui ba ne, anui pi ba ne, anui ning a ze tew gu ni lei, ni ge. Ra bau bau, ni tew ni ra sang, ze bam lei ge. Anui tang ni tang da, ya, wang da de. Nang ze le tew sang ge ra hangge, ra ki lei ge, leu ria. Hai ge ze, ra squeeze ze kena. Chize tew kam, ai lu dezai le. Baudime mi lung ge singkau ra da, tau keu mak ze. Ai, na sapkau ra. Sapkau lui gene, anui. Ai, na dage, anui na. Hang a lesi ze, ne pei wang ga ma lau da, kane. Pei gai ze, ze na. Dage du, pei wang sa ma lau, lu su, pe na ki, pe dage lesi ze. Nangnui dage responsive reading gu pei gai bam ze, chize anui sap lui gene te. Reading, gu ze kia ra hangge, zai ka ra hangge chuna ge ni de ra lei. Tingwang ka'nggiabe gene, aipau raki ze tewkam gai de lei. Pe gu ka'nchibe, raki ze pe peu Tingwang, pe na Jisu Khrista zai, rui ka'nchibe ziegene, peigut kai de lei. Ze kanumbe leine, pechu kelum, Heguang Jisu Khrista je ning tau ze, wangpeu gu ka'nchibe teseu tew nsam, nra tewneume je Hera ziegene tew mi, pechu kelum ra wangme leine, hingnam lu tau Hera ziegene, hegia ka'nchibe tewkeu zai, pa hemuime hang, chai gai lu ringchu kedaibe rasam, pau rua zai pe ze leine ze, pa kenime hang tew gai ra, kedei mik tew lang riâ chang ze, lampat ra tew gaibe, aipau kakellumbe ki ze Tingwang dage peigut kai de lei. 1974 ge, President tewbe ta, acheu lu ze, tingkum kat kena, raking ga ze, acheu lu ze, bam de lei. Chuna details ze cheng king ra, heraki tewchube deu, number 1, railangbe ge heraki tewchube kum 1976 ge tewchube lei. Pakenabe, heraki tewchube kum 1985 kum ge pakenabe ki ze tewchu dai de lei. Pakechumbe heraki tewchu daibe ze tingkum 1989 kum ge zeu ze pakechumbe gu heraki ze tewchu dai de lei. Zene pamedaibe ge, heraki tewkeu ra kigutbe tingkum ze tingkum 2021 ge kigut de lei. Kum ze tingkum 2024 kum ge heraki ze tewkeu gai de lei. Number 5, building chairman zaine secretary. Chairman zene Pau Pechungbe Daime, secretary zene Azang Jonathanbe Daime. Rakiama Kechingbe, Bamria, number 1 ge, Hewangbuing Daime, number 2 ge, Wing Daime, mina hangna. Zene Keria, President, Nkezalo Rakiama, Kalabria, President Set, zene Minaria, 116, aize, Rakiama gu details, da. Ziegene, Hera ne rang dibe ze, Rasam ne rang dibe ze, Khrista gene dam gai dibe, ba chiam ramme de lei anui ze. Kasi ramme gene anui, ta ra Hera ne, teleu gai ni da seu. Hera ne anui ze taibe tew ra hang, pechu kelum ra hang, pechu tuâ ra hang, Pe gu heguang lam tâtew ra hang, anai pum, lungpui lungge anai, mie zang ze bam de, anai pum ze, hemei zang de, hezai zang ze bam de, Hera ne anai ze lam de. Pau ziegene namai, anai pui ne anai ze lungpui de seu ze, anai Hera kena, Hera taibe tew ra hangge, anai tei lungge, keda ze lungge, Hera taibe mi tew mak ze na. Nang ge, anai tei ba hang ze. Lungkeu gu mai ge ning mak ze lungkeu zai na, ringme ting ge ning mak ze, ring lung di zai na. Kechaibe mai ge du ze anai herui keringbe ngau mak ze. Kedeirei ge mi lu ge mâ kibe ning mak kum ze, Hera ram du mâ kibe ning mak ze na anai ze bam lei. Au, nangnui lungge ning sing gai lu ze, Hera gu hingnam ze I tei'nchi mak gu lei kacheube, nangnui lungge ning mi ze ning gai ra tew de lei. Mate ze, chirun ze, chuna gene seu ze, pepen mak te mi ruage mai su sa hu ne mak kum de pe bam na. Amen. Zai, rezie chibe peu, zai, anui wang, anui ra pe gau. Aipau ram, PC Rakiangname dage. Aige ram Kezailu Presbyterian Rakiangname, Raki karchibe, leu lui lu ze, namai ge, Reverend Chilungbe, anme ne, depenchibe ta dedication tew gai de lei. Zai ne, Rakiangna Chingpeu, Moiking, aime ne, Presbytery ne, commission nang aibe lung ze, speaker chang ze, Reverend Chilungbe penme penai, Rakiangna Chingpeu, Moiking daime ne, tâtew ra pe nang leine ze, Rakiangna sie de gum ze, tew nsam gai lube, ngau lube ziegene, Hera ze, tuakeu de lei. Zai ne, Kezailu ze anui pube keduibe gene rang ai ra dei. Private ting ge puipeu ne, pu diabe zai ze, haukum pungchi ze pu lei. Government ne recognize tewbe ge, Nsuangkai ze recognize tew bam dage, anui, chingme, mâ ki wang dai lu se, kelo zi kaheleibe nomenclature ze 2005 gene Kezailu ze pu kedai de lei. Hangsangme, chi makme du bam dau lei pau ziegene, pedeu dam mai lei. Pau ziegene namai â, Kezailu Presbyterian Rakiangna Kakum Pastorate ze, keraube du ze, tei da ti de lei. Zai ne anui Christian tewgebe ze, pepi bang railangbe ge, 1974, 16 February ge, Hera gu herui ne, kupat kai ze namai ring ze lamui lei anui ruage, Rakiangna Chingpeu, Heguangbuing, pa ne railangbe tew ze, Christian tewge lu ze, namai kum wang kedaibe gane, tingkum rengeu du ze anui Christian gebe ze chang gu de lei. Pau ziegene anai kum ge tingkum rengeu changbe gu Gospel Golden Jubilee du ze tew ra hangge ’nduikeu December ge keda gai lau dei, pau chui gu du ze, namai aigene i rang aibe ze wangduime leine wang herua gai lu ze, Hera ze saki tew sa ma de ra hangge du ze, aige seu gaime leine, ngau gaime leine chu ze, ku gai de lei. Zai ne namai anui raki tew hangbe deu ramme ze, mi sa hamlak ramme, pe bau chamme ziegene misongga ze bam de lei. Tewsedu Hera ka'nggiabe ziegene, anui ranchi hang Hera ne pei bei, anui kaning hang Hera ne pei beibe ziegene, namai anui mihut gene ning changlakbe, ngau changlakbe ze, raki tew di lu luage misuibe, Hera dage du ze sa ngamlakbe misongga ze lamui de lei. Pau luigum ze, namai Hera ka'nggiabe gene raki kedibe anui hut hangga, miram hangka, miram hut ka, mâ du, i nsang mak ka le chu anui hut gene anui kelungbe sie ga anui raki tew lu luage, Hesuame lung hang dai rabe ge, nchunai nanai ge, Hera je tuabe du zai, herui lam sie ge du, zai ne, zai lei pum sie ge du zai, Hera ne pei zai hingnam gai bam ra hangge, Hera dage kie de lei. Amro ge, suitewme ram ne hegua zeu tew ze, nang du suibe rasam kike, kena leu su du sai lau, ze rang aibe luage, i du a sui sang sakchi mak leu su du, i du sap kai u lei, kaseube ze, a dage sap kai de lei. Sap kai ze bamme luage, kedeirei pum changme ziegene, telei seu mei, ya a ruakduibe ziegene, a sui siabe du ya pelane a dage bam bam lei. Samsai ra a ruakduibe ziegene. Kedeirei ge cheu ze lung ze bamme luage, i mie lang, pui chu namai, aige pau ze ngau ra hangge, rangai, ring a keringme ze, pei kuabe ze, Hera nggia kedi de lei, kaseube ze, pui sai nei de lei. Kedei peireige lung ze bamme luage mi mâ chî mâ bam leu su du, Hera ne hung kesang ze bam beibe ziegene, namai aige raki tewbe ze a hang tew za i lang de lei, kaseube ze i ne luai de lei. I tewchibe ne, i a ranchibe ne, a dage kechâ rangkâng bam a kum sine a pau raki ze tew mak lei namai. Rakiangname ne, misongga ze penui rangkai ze tewmeda tewsang tew ze, kechâ rangkâng lei ze peipat mâ, peipat sang, peipat ze, sara ga ze, penui rangkai ze tewbeibe ziegene, penui su du rakiangna ge member tew ze bamme, suitewme dui kang su du, tokeu de lei, kacheube du, sai de lei. Ningnui kie lau, ningnui ze pei gu de lei, ze Mathai gu sambam ne, Mathai peruak 7, pedum 7 ne, cheu ze rang ai de lei. Ningnui ne kie di ze na, ningnui hangge pei gu de lei, ze kacheube luigum ze. Anui mi ran ga leu su du, mi het riage anui lei ze, Hera dage kie ze bambe, namai a Hera ka'nggiabe, Hera kehungme ziegene, mi na kesiame su du, kime hangge ’nriam mai beibe ziegene, mi kakellumbe kuâ ze Hera ne, kat kat kena leu su du Hera dage pau ai beibe ze, Hera ne kakai beibe ziegene, aipau Hera ki ze tew'nsap ra hangge ngau lu de lei. Tew'nsap ra hangge ngau lu, ’ndaigume tang ne, aipau Hera ki geu dai ra hangge ngau lau, ze, anui a mi keringbe du ngau la ku de mei, kacheube du ning ze bam lei. Kane leu su du, ngau makbe gene namai a Hera ne peipui ting, ai rai beibe ziegene, misui ze namai ’nsamna tew ze bam dime, miramname, mihiage bamme leine lei ze, wang ze, misui ze, tewsiabe gi leu su du, tewsiabe tak leu su du, tew'nsam a ra ngau lube ze du, Hera ze tuan di de lei, kacheube du luai de lei, du pa ku mei si mak lei. Namai aige mipuina tew ze bamme anui gene pangpatme ramme lei ze, ningnui lungsia ai su lau, kacheube du i ne ning ze i ne du sai nei bam de lei. Sia ze i ze, penui za, anui su za, penui puipeu de lei, kacheube ze i a lungge ning ai lei. I ze du penui pui de lei, i ze du penui peu de lei. Penui a anui dagene patbe ziegene. Kautewbe bei ze, penui lung, i mak bam ma, Hera sam ne rang ai luigum ze, kat kat ze kibe ne hezai ze, pisi gene rang dibe luigum ze, kibe zene, kat kat ze hezai ze, kat kat ze lung ze tesie i ze, kehungbe ka'nggiabe ne puiting lu ze, teibe zaine du, tewsiabe zaine du, kahereube zaine du, katemibe zaine du, kat kat peu pua ze, Hera sam bam ne rang dibe luigum ze, ningnui kat kat peu pua helei ze bam lau, ze kacheube luigum ze, hangkatne hangkat ze hungchi, kat hangkatne hangkat ze nggia chi ze, kehungbe gene, tesie i ze, tewra la zaine, sakra la zaine lei ze, tewra gabe takpak zaine lei ze, haimena misui ze, tew'nsam ze, lung ze, Hera ziegene tesie i ze, lung ai ke lei, kacheube du, rang ai de lei. Railang mai ge du, cheu ze ’mpuina wang ze, rakiangnam leine ne kechia kui a, ruakam ai bei ze, tewchu da. Aipau luigum ze, keza lei ze, hegei nia ne tew ai da. Tew aibe luage, teichu lak tine kiang a bau sam ziegene. Hede hegi wang ne ga, aige kelua ning ge, kelua ’mbau rahangme ram ne. Nga gai ze anui gu kechia ramme, zai mâ keza ramme. Teichu ’nsap kai da. Pau luigum ze kere lei ze hegei ne tew ai da. Hegei pi gebe ne kup lei kup kai, aseu ze tew hang na. Zai pe mâ ge lei ze, aseu ze satchum. Anui tew ai da. Pe mâ ge satchum tew ge leusi du rau ai da. Heleu si raw ai ge de, return tewchube tingkum ramme lei raw gai. Zai hulangbe ge, heling mi du tew ai, zai herui ka'nchi mi du kai ze, acheu ze tewchu ai da. Aipau heki peluibe menai pengeuibe, tewpat lu luge anui haimena ne misuibe, Hera dage pau ai gum la, aipau luigum ze nemai aipau hekibe tewbe du, anui rangkâng mi heu ra run du mak ze, acheu ze mâ pelui ra benai, pengeu di ra hang, merua ramme kaksiam ra ma, aige acheu ze mi kiname naba ne du aigum ra ma, nga chiki nga gai beibe zene anui rakiang a bau de tâ pelui tew wang lu leibe de, haimena suage sa liai dei. Pau ram deilua ze, deibe deilua da, leusedu kebabe deilua, Hera ne hingnamaibe deilua, Hera ne kûkpat kaibe deilua changbe ziegene, namai ge aigumbe ki karchibe, ki kibe madau ngau mak ki du, ngau ra Hera ne pei bei da, pau ziegene, misuibe sa ra du misongga, lamui da leusedu, peipatme du, namai ge penui lungdi ze rakiang ame lei ze, kebambe leine peipat ze, bambe ziegene ame raki du, ngau dau lakbe raki du, ngau da, kengaume leine ningram, aigum de lei, de lei hangkatne, madau du himlua ge aigum de, raki ngaume lei ze, chu tua hei, bam ze du, misui da leusedu. Anui mâ ki keube ge, ndaigum ze gumme, lak kalangna ne gumbe, ki tew ra lau. Meramme nui ha tew ai ra de lau, aseu de lei ze anui tupat kai ze bam da leusedu. Anui tewchu mak lei ze, daulak ta tewchu ai zene, rangkâng, sa rangkâng lei ze anui kethaibe lei pe zeu yi ze kethai chu ne ranggia zena, anui aseu ze tew dau du lei. Hera ne pesui da anui, tingkum kereu, tingkum kai lei tew da, Hera ne nggia zaine, tingkum medai mengeu lei tew da, seube ning a lu ze anui tewchu da. Hera ne nggiabe ziegene, anui du seu ze anui lung gu du ning ai sai bam da. Anui ranchi ne tew du ma, Hera ne ngau lei ze, anui tewchu ze Hera ne ngau lei seube gum ze, anui raki tewchu ai da, kai da ga, haimena ne kereu kat peibe lei ze, kereu kat lei ze, pesuang kasuna pei ngkie. Ramai kat gene, seu ze chang kai, chang himreu, chang dai chang rengeu lei ze, seu ze kereu kat pei hang ze, Hera nggia de lei, seube ze anui tewtat da, tew hangbe ge. Hera ne nggiabe ze tewtat tat ze anui tew hang zi da, ze tew la zi da kai da ga. Ai gari mpui highway wang de lei, ze sa rangkâng ne ngau dau lei ze. Saibe ziegene anui du anui lungdi zam mai ze anui dage rangkâng ga lei stu. Meramme dagene rangkâng lei hepuk ze. Lungmam dane hepuk, hangrum ne lei hang hepuk, kelua pa nabe ge, pakum pungwa gene hepuk. Acheu ze, tewchu lei. Tewchube ge, Hera ne nggiabe ze anui. Seu ze sa rangkâng ram lei ze, kau ku ne mei wang mei ze anui, seu ze tewchu da, tewchube ge. Anui heraki tewbe du, meramme mâ chime ne, pemen ri zun lu ze, seu ze tewchu gu du ma. Seu ze lamsam seu ra da, be gene, tew ze ning ze. Anui heraki tewbe ze, anui runne tew mak, haimena ne tew de lei seube ze, mi lungge lu te da. Mistri meram lei ze, wang ze, penui lei ze, seu tew ze, aibe ge, anui lei penui chu lei rang. Anui sua nangnui a heraki bam cham cham de lei tew lua ku loi ga, anui suane du nangnui a tewchi lei, da ze, anui kaning run mak ze, nangnui kaningbe i bam ze, nangnui lei ze, anui chu rang ai ze tew ra de lei ze. Mistrime gu maning ramme lei ze pei ai. Aigum anui a tew de nai ting a, chigum a tat ta di gume tewbe ze tat te lei, be lei ze penui lei salia, anui ning aibe salia, seu ze, mâ chime ne pemin rei ze tewbe gu mak ze, haimena ne mistrime gu, keluame gu lungning herua lu ze, tew ze, tew ze ning kesin print tew ze, acheu ze pau raki ze, acheu ze anui tew wang de lei. Tew wang ai bam luage, ziemmena cham ziene, kelak kereu teset, aigum rui bam ziene, lisi kak teime, service tewme, hela lame tat kanme tau me tew tew tebe tew da ga, kelua bam bau za, ziemmena cham lu ne, anui bam da, stu haimena ne mi lung kai ze, heraki tewme lua, anui tewchu lua, mi ki lei ze, zeibe lei ze, zei, hering bi gai ze, zeibe ze timi mak, haimena ne zei da, ndai tew ting ge gari wang mei, balu lei ze, hegit lei ze, gei lei ze, kaukum mei ze, semi nei ze, punghang bam lu mui ne lei punghang, tingna ne lei punghang. Aimena seu ze, ndai hetewbi ge sapat ku mei, gari wang mei seube ze, ze lei ze nchui mak ze, anui raki tew da, tewbe ge, gari hang mui de lei, kai da de ga sa ba de ga haimena ne, mi ki mi zei sau ze zei di ne chu ze, seu ze, rum, rum tewbe ziegene, seu ze, raki ze tew kasap da. Anui runne mak ze, mpui Hindi ge ba nu bam da, pu ziegene, anui puina Baptistme lei ze, ngaume leine, anui ziemmena sam ziegene, puhang, puatang lakbe, pungtang lakbe, phuramme lei ze, penui lei ze, pungha, tewha, rakame lei ze, lamui, chimram lei ngkeu, penui lei ngau da ga lum, tat lu mang, tat lu wang ze, teiha, seube ziegene, hera benai, aige mpuiname, keluame, aizeume, mi baume sa mak ze, Baptistme, rakame, herua lu ze, mistrime herua lu ze, haimena gu lungning gene, haimena ranchi gene, zai hera ranchi kangga gu ne, aipau raki ze tew kasap de lei, seube ze, mi lungge lutau bam de lei. Daze anui kaningbe ge, mâ du anui gum raki tew pe ra ning mak lu stu, aipau raki tew le sui, aibe ge, anui ranchi ne mak ze, hera gu ranchi gene, hera kangga gu ne, aipau raki ze, anui ne tewchu rabe ge, ning gaibe ge, ning chang lakbe, heguibe ge, hegui chang lakbe du ze, tewpatbe za, anui ranchi ne mak lei ze, hera ranchi ne lei seube, mi lungge, ning tau ai ze, hera chu tuai bam de lei. Hera gu sammibe anui ki sam ra, Ketobri si number 94, pedum 1 gene, pedum 5 riage anui ki sam ra de lei. Tingwang dage misuibe sam pau rabe benai ning ji ze suang rabe ze i sing lei. Hei gulambe peu gau, hechuage ning gu kukantipbe salia rabe, zai tingmuî ge ning gu lungsangtewbe salia rabe, zai ’nra benai ’nra pung kedabe tei kaheluabe, ruakibe tei ze salia rabe ze i sing lei. Nang dage du zai, ai peram de luge bamme tew na dage du, nang ka'nggiabe ibe ziegene. Kedeireige misongga ze midonggabe kahabe, kechaibe ze midonggabe community post bam lei su. Namai anui gu pau ra ki te za. Anui ra chi ne ma, kane hera tâtewchibe, hera kangabe gene, tewpat de lei seube ze, mi lung ning ai bau ge, misuibe sa ka mak gu. Ziemmename tâtew hame namai aige, dezai bau ge baptisme lamui, kikime zame baptisme kelak hedai, aigum ria lamui, rakame kelak himreu, kai teset himreu gum ria anui lam. Anui ne, pe bau chang ma de ga, aige pe sau i sang, anui ne na pi bam sui. Bau chang bau ne, baptism ne kame di dang, nreime, rakame di dang da. Mâ lei di na, penui ne rei bai da ne, penui ne ne ma pi da. Naga le bisui ge sa ka ga, zena le ma kin ma le, mâ lei ne telua ni. So dai lei. Bora rin, ai ga, kata, ku tew mi ze da, mi zai, tew mi le ze da, ke na, mi ze da, mi da. Kaza, ma ma le ngau dia, ye, tew mi wa, puai dai. Ma ka me lu me na puai dai, ze ze, namai pua, i tew mi ze. Ziemmena, hera sing ge ziemmena tew lu ze, anui Presbyterian me run mak ze, Baptist me ze, nau nui kia tew ge, nau da, nzu gia ge, chingkau ge, mâ teichu ge, ai ro kam ma rei, mâ kerua ramme, lu tew ze, kau kau ge cement, hekam, puha bu ge lei ze, tewhabe chi ram ze, lu ro kam rei, ro kam da la lei. Zai aige la ge bamme ra ki lei ze mai kat da kedeirei ge sau lu ze tat kam de lei. Kane a ra ram mai dezai na bam kat kere beten mak ze anui lu ra kau lei. O ze le kedeirei ge bam dau ge hebe tew ze, bam kat ge wangpeu ziegene wang ka lu za tinggîm ram ge gum ze lung gu lei, kacheube ta ze, anui tew kahelibe kau de lei, kacheube ze anui lu chige lu tew de lei. Kedeirei ge mâ tâtewbe ze leine chau tew heli mak ze, tewchi lu ku la lau. Lungkeube gene pa tewchi kesang ze lungkeube kau ga la lau lei. Kane, pa ne kecheîne heli ze, kai ze le, pe dage tewchi kanteu, tew wangchang ze bam lei. Chigum ze namai, hera ram ge bam kat ge anui lung rabe hang, gene kedeirei ge, anui, hera ngeu tew ze, hereu ze tâtew da ze. Hera ram ge lung rabe tak ze kedei ge du kecheîne du tew heli gai lu ze. Kat kat da du kia gut ze, anui du tew gai de lei kacheube ze, anui tew ram lei, o brei ge du aize, rang ai ge dai de lei. Ntie zai lu me. Hera ki namai, nang lu medai ge chang de lei. Pa medai ge, tew wangchang de ka, mi ning chang lakbe, mi mak du mi makbe, nang le pei gai bei de lei. Zimai damai ge, i, a kilung kang ge, a lam lam ze kau lu ze, hera ki te rabe chi, chi mak bam lei, a lam du ketei chi la ze bam lei, a puipeu du ketei chi la ze bam lei. Kane namai nang ne kikeu ga, pei gai be ziegene, a lam lam ge, a puipeu ze kau lu ze namai a nang keringbe rapeu, pei gaibe peu, ningchu sung di, ze bam gu de lei kacheube ze, anui lu ne ning ai dezai hangchu mai, anui ne kaluibe kanungbe, apau hera ki, ziemmena bam gu la ka bam ra hangge du, hera tewbe chi da ra lei. Hera pei gai di lei. Namai a, ge ni kina, hera na lei, ze kai bei de lei, dadege Isua ne pechu ka ze, Simon Peter ze, Barjona, nang kibe de lei, aize ningchu mai mei benai, zai ne. Liabe mak lei kane a peu, tinggîm ge bamme peu, ne ningchu lia daseu. Ze Peter kereige gu Jisu Khrista ne pesui dasang, rasam lam gai de lei. Dadege pe gu keneme mina hangkereu ze kena ze bam ru gene du, Peter be du kikia ze, hingmene sui ze Khrista du, nang a Hera keringbe na de lei ze, saki tew gai be ziegene, ndaitew ze miramme pereige, aigene Hera kia la bei su ra hang, rangai sua mak lei, kane, hingmene sui ze saki tewbe peu, lungsangpung ze bamme peu Peter be dagene, ning peireigene Hera kia na bei chu bei gu de lei, ze pa Peter be pereige sa tew gai de lei. 1, Pham 1, Mika Doladung, Chungpeu ne chang 1, Aben nai i ne da chang na ching gu ge, a ching kuabe ge, ze mâ lam tew ra pei da, zene ching gu ge sikpi, rek teset ze sekui, cheu ze ta ne nai ne ru mai da, chipau mai chu pau tew mai da. Zene pau ze kukam ne, ketei kat, Mobil liter 25, petrol liter 5. Aichungme ne nrui kat, Aben ne nrui kat, Nkuiliang ne ching ba da machine, gu machine da, free ne pa ne pei da, zene room pe gu machine pei gu zene, anui paume, rangzai ne room da. Zene rangzai hang pa ne pei ra gu da lei du, rakiangna hang room da ze, ya lu pa ku lei, ze pa du free ne katew gai da, sui da. Zene, Helungtui ne nrui kat, Nkuiliang ne mei, kg 4, aize, sau kasau bam da, tâtewbe, sau tak gene ze ze pei hang da, lesi zene ne mengeu, tingkam labe ne chang na, PCI, PWF, Nkuinung gau ne chang na ze 550, ne haichum, Wangbei ne nrui kat, Deu ne nrui kat, Lui ne nrui kat, Liang ne nrui kat, Hekeng ne nrui kat, Hechum ne nrui kat, Ngiam ne nrui kat, Damile ne hemengeu, Ichikamme ne simin bag kat, bano sing kat, Hesaukambe ne 600, Rangkua ne 2000, Mihing ne 4000, Tubung Tolor ne 2000, Tubung Tolor ze anui gu, ne signboard benai, logo, lau ra hangge wang gu da, zang ne 2000 lei da, zene Aben ne bi quintal kena pi namai anui, miki gene taklam ma zai ne, tew ra hangge pa ne free ne lei da. Zene, ge donation ge, anui gu saibe, nawa ne, pa ne, lak mengeu, ze, kena ma ge, ke donation lei da. Zene donation gene, ngaube pelane, chang mengeu ke, 5,16,550 pelane, donation gene, tam lam gene, ngau lei ze da. Zaine, anui ne rangkâng, cha rangkâng, ze ze, pa ze bambe. Tau gai nibe ramme, pela leine lak leine bench gene pulpit kechangbe, zaine tiles, cement, zaine fan, sound system, solar, la ne da, la ne gu, gari, wa gu ramme, tâtewbe mistri gu church, la ne gu. Tat tibe, aipau ra ki tew kam gaibe. Tew kam gaibe ne, rangkâng tat tibe, 6,16,16,416. Aipau ra ki tew kam gaibe ne, rangkâng ye ze tat tibe be chi da, 16,16,416. Tat tibe, ra ki tew ne, manage tew gaibe ze, mui keba zene, la ne da, keda dabe, mi ne ramme, mi chai da, gene 1,61,908. 1,61,986, tat ti da. Aize, anui gu, estu, kia pai ze, rawang ze bam du, nung siram ra, bam du ne, bam mai de. Chuna, rangai ra, Pisongkai, Rakiangna, PC Rakiangname ne, 2000, zene, Kiap 12, zene, Chali ke, anui ne, pela lei da, PC Aben ne, 2000, zene, anale, ze, se bi da, evangelist, ania ze ku nang da, evangelist te. 150, Samhung ne 150, Birna 200, Rakiangna Singpeu Motingbe ne 5000, Pai, Helamile ne 100, Prem 100, ne pei da, Prem Kumar Singh, nai Amile, family ne, 2000, Barzina le, nai Perale ne, ze mapa bung ze pei da. Pisongkai Baptist Church ne, 2000, Lungniam ne 200, Chonajinme ne 100, Ijokbe, nai pe gu family, Lamtule ne, 1000. Ze pebui kiangna, dabe kiangna ne changkereu, Pimarusei gene Lidibe kat, Enmarusei gene changkat, Rani Colony Branch Church ne blanket kena, Chandraji, Tawangpeu ne changkat, Reverend Adua ne chang hemengeu, Reverend Rampeu ne hemengeu, Rakiangna Singpeu Ngetew ne hemengeu, Rakiangna Singpeu Ketaning ne hemengeu, Rakiangna Singpeu Rongketun ne haina, Preacher Iro ne, Rongpeu Iro ne, Rangkang haina, Rakiangna Singpeu Rangkaheng ne haikat, Rakiangna Singpeu Pozilung ne haina, Nale Damlung ne hemengeu, Reverend Chilung ne hemengeu, Paikia aize Rakam bau, Paikia naki ne changkat, Rangzai ne hemengeu, Midang ne hemengeu, Mekirang ne hemengeu, Dim ne haina, Lungpui ne haikat, Lim ne haikat, Bilal Hussein Muslim District ne haina, Lungbalang ne hemengeu, Hangbau ne haichum, Rangge ne haina, Namai gu Raki Church Dedication tewbe gu program gene hela gene teiwangbe chang hengeu kechum ze haikat, hela ne namai gu. Na pau ki ge tewloi sui lu, Hera kanggiabe kibe ngau lube zene Hera dage, benai ziemmena dage misui rasam pau da, aigumbe tew ra du ze, mi ranchi benai, mi kaningme ne chang na kau leu tu Hera kanggiabe ziegene mak ta lei nge, aya, kechang kang ram lei ze, Hera ne pestau i pei bei, zai ge tâtew ramme zena sam bam nu du penui lai kai ze tâtewbe ge, acheu ze, penui ranchi hang Hera mpei bei ne tew lui lube ziegene namai wangchaibe ze, Hera ngeu di kesang da, misui sang da, pau ziegene masam sa chi mak leu du, acheu ze hi kat leu du, sam kie kat kena leu du, baudime suage misui rasam, acheu ze sai lebe i, sap kai le dei. Hera kage kum 2008 kum ge, i aipau ge, Herakiangna ge, kum 2008, August keu tarik 17 ge Christian gu kai da. Christian gu kaibe kum ge, chi, gu kai da, kai dadege asuibe ne pui ze. I tâtewbe du a lungwang chang ze Herakiangna ge i du asuibe ne pui ze, tew hang ze. Tingrui zu sua mak, tingchie du sua mak seu ze Heraki du i tat, kiangna heu ze tat hang se bamme ge, misuibe ne pui ze bam da, lesu du, seu ze chipaube ting ge ze, anui, Heraki ge aige sawainen ze, chi, aige Heraki sawainen ze, i de, Jiribam tat dai di da. Tat dai lu su du, Herakiangna kat tew ze sap ze anui ze, anui sap ze ntau ze bam da. Sap ze ntau ze haimena seu ze, aige penui tâtewbe ge nchua ha ma, wang ze mi gu Herakiangna chang ta nga hai ma bam lu su du, seu ze mi lung wang a chang ze Herakiangna kat ze anui bambe luigum ze nemai ga, aige wang ai dai lube ge, nemai penui ki tew nsap kai lu, Heraki gu kaibe ge, wang ai chang ai kedaibe ge, misui kadesangbe Hera hingnam dei kaseube ze anui de lu tei gai da, hebe ziegene, Pau medaibe Heraki ze tewpa kai lu ze, melu yibe, mi ne ning chang lakbe, ngau chang lakbe, hegui makbe, pau Heraki ze tewpa kaibe ze, Hera nggia di sang de lei kaseube ze, kedei peireime pei ze seu gai, kedei peireime name Herakiangna chang ze bamme, pau ramme tâtew gaibe ze, pau ramme ki zai lu Herakiangna PCI-me, Heraki tew nsap kaibe ze ngau lube ze, penui ranchi sang de lei, Hera kangna de lei kaseube pei ti chang ai ze bam ra kahegui de lei kaseube du sam, rai da, chipau luigum ze, aige, Heraki tew nsap kaibe de du, mi ning dau lakbe ne tewpa kai ze bamme, mi ning chang lakbe ne, tew gai ze bamme ze, Hera ngeu du de ze pei ze di ze bam ra de lei kaseube ze, rai de lei.